Nā, i rāhiritia ngā kākahu pīataata o Carmen Rupe tae atu ki āna taputapu mīharo ki te papa i tētahi hui motuhake i te ata nei. I tino rongonui a Carmen i te ngahuru tau 60 me te ngahuru tau 70, mōna i whakapau kaha ki te whakatairanga i ngā tika o te hunga takāpui. Hei tā ōna hoa piritata me tōna whānau i te rā nei, ko te whakaaturanga mai o āna taputapu tāna ōhākī tuamatangi. Kua ngaro a Carmen Rupe i te tirohanga tangata, engari he wā tōna ka tirohia whānuitia ngā kura kōritorito kua mahue iho. Ko te mea nui he oati tēnei mai i tēnei manukura o te ao takatāpui a Carmen kia whakahoki ngā taonga hei whakaaturanga mō te ao katoa. I mate mai a Carmen i te tau 2011. Nā ngā huruhuru o te korowai o Carmen āna taonga i mauria atu i tōna whare i Poihākina ki te whare taonga o te motu. I mua i tana matenga, ka noho mātou ki te kohi i ngā taonga hei whakaatu atu ki te ao whānui. Mai rā anō, mai rā anō ōna wawata kia whakahokia mai ēnei ki te Papa Tongarewa. He rei, he panekoti, he karauna kuini, he tāre mākutu, me te pōtae o te pirihimana i mauhere i a Carmen i ngā tau 70, e whakakōrero nei i te ao o Carmen. Kia mōhio ai ngā mahi, ngā piki me ngā heke i roto i te ao takatāpui. I a ia e tupu mai ana, kāore he raruraru ki a mātou o te kāinga ki te kite i a ia e ūhia mai ngā kākahu o tana whaea, tō mātou whaea, nē. Ki a mātou, he pai hoki tēnā. Ka kitea tuatahitia ngā taonga nei mā runga ipurangi. Ana hei roto i te wā, kāore kore ka tū tētahi whakakitenga hei whakaatu ki te ao, hei whakaatu ki a Aotearoa, kia Pōneke hoki. Ngā mahi i mahingia ai e te hautipua nei, e Carmen. Kia ruia tonutia ai ngā rikoriko me ngā tohutohu a tēnei kuia. Tina Wickliffe, Te Karere.